Tölvuleiki jókinn. Þessi leikur gengur sem sagt út af það að safna eins mörgum pökkum og þú þarft að ná upp í ákveðið marga og þá gefa verslanir hér í Kringlunni pakka undir þetta fallega flotta tré. Og þannig að þú ert að safna fyrir gott málefni með því að spila innan leik. Nei, ég svo mikið að handriðið þetta. Æ, getum við ekki haft þetta bara að keppni í pakkmann? Ég var heldur góð að því að kalla það. Yes! 337 metra. 370 eitthvað, 400. Og að tapa gissur. 466. Nei, ég, þetta er að koma. Það 439 hérna. Ah, ég er með minnsta hlaupi hérna. Ok, 1100. Nei. Ekki trufla mig. Ég var nú að spáði að koma með Nokia 2010 sem var minn, en það var eins gott ég gerði það ekki. Jævillinn, 2600 2600 2600 um leið og þetta byrjar þá bara er ég búin að klessa á hagkaupsskilti Ég rosalega stoltur 560 á þinn Nei, ég komið við 500, wow Herðu Þessi jólasveina 241 Alveg líka 600 Nei, hvað mér gerst þér? Ekki vera fyrir, wow Opp Já Þetta síðasti sjansinn. Það búið að bæta við svona hindrunum með mér núna. Já. 144. 669. Já, það. Mér fannst ég væri búin að hlaupa í heila eilíf. Já.